Республикӑра спирт хутӑшӗллӗ шӗвексемпе кӗрешмелли ятарлӑ уйӑхлӑх пулӗ. Экономика министерствин пуҫарӑвне республика Пуҫлӑхӗ ырланӑ. Паян министерствӑсемпе ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура ҫӗршыври тӗп санитари тухтӑрӗн йышӑнӑвне мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Иркутск хулинче инкек пулнӑ хыҫҫӑн Раҫҫейри Роспотребнадзор спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки моратори йышӑннӑ. Чарӑва пурнӑҫа кӗртнин тухӑҫӗ пур-и малалла тӗплӗнрех. Республикӑра хаяр шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнӑ ҫынсен шучӗ чакнӑ пулин те Канашпа Шупашкар хули, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Красноармейски, Куславкка районӗсенче кӑтарту япӑх. Фанфурик текен наркӑмӑша ӗҫсе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнисем те пур. Пӗчӗк савӑтри шӗвекре спирт пайӗ 28 процентран иртмелле мар. Унтан хӑватлӑраххисене ҫӗршыври тӗп санитари тухтӑрӗ кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗччен сутма чарнӑ. Анчах та саккуна пӑсса ӗҫлекен предпринимательсем те пур. Кунашкал усламҫӑсене пуҫран шӑлмӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министерстви вӗсен лицензине туртса илме йышӑннӑ. Хаяр шӗвеке аптекӑсенче те сутма чарнӑ. Вӗсен ертӳҫисемпе спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки килӗшӳсем те тунӑ. Хӑватлӑ шӗвек ытамне лекнӗ ҫынсем вара теприсене тупӑш параҫҫӗ. Сӑмахран, Глобал Фарм компани аптека сечӗсем фанфурик сутаҫҫӗ. Унӑн хуҫи ҫакна хирӗҫлемест. Сутуҫӑсем хаяр шӗвекӗн сиенӗ пирки туянакана каласа параҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ҫынсен сывлӑхне хавшатса пуйни пулать терӗ. Эппин, кунашкал тӗслӗхсем ҫирӗп мерӑсем йышӑнма хистеҫҫӗ. Республикӑра ӗҫкӗҫсемпе малашне те кӗрешӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра 22 сехет хыҫҫӑн эрех кӑна мар, сӑра, кӗрчеме, сидр та сутма чарӗҫ. Унсӑр пуҫне спирт шӗвекӗн суту-илӗвне йӗркелесси пирки йышӑннӑ меморандума тӑсма палӑртнӑ. Ларура ытти ыйтусене те хускатрӗҫ. Пахчаҫӑсемпе сад ӑстисенчен чылайӑшӗ ҫу кунӗсене дачӑра ирттерет. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх сад-пахчана ҫитме йывӑрлӑхсем ҫук. Автобуссемпе маршруткӑсем ҫителӗклӗ, вӗсем вӑхӑтра ҫӳреҫҫӗ. Паллах, канмалли кунсенче сад-пахчана каякансем йышлӑ пулнӑран вокзалсенче черет пулкалать. Дачӑна каякансем ҫул укҫине кашни каймассерен те уйӑхлӑх билет туянса та тӳлеме пултараҫҫӗ. Хаксене вара ҫул тӑрӑшшӗне кура кашни ҫухрӑма шута илсе палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.